¿Estás dispuesto a que tu mente aprenda una nueva forma de descansar durante la noche? ¿Aceptas la posibilidad real de que tu cuerpo responda positivamente a tu pensamiento? ¿Crees que mereces dormir sin tensión, sin dolor y sin apretar los dientes? Si tus respuestas son sí, y has iniciado el proceso de curación. El bruxismo nocturno no es un simple hábito, es una respuesta neurofisiológica a la tensión acumulada. El cuerpo habla cuando la mente guarda silencio. Durante el día se reprime el estrés. Durante la noche aparece en la mandíbula. El sistema nervioso, especialmente el simpático, se mantiene activo cuando debería apagarse. Esto provoca presión involuntaria en músculos del rostro, cuello y mandíbula, dando lugar a dolor y desgaste dental, fatiga y sueño no reparador. Aquí es donde la noesiterapia resulta clave. El doctor Ángel Escudero demostró que el pensamiento positivo biológico tiene poder directo sobre la musculatura, la circulación, la emoción y la función corporal. Si puedes generar analgesia con el pensamiento, también puedes relajar el tono muscular nocturno, desactivar alerta y enseñar al cuerpo un patrón nuevo. ¿Qué haremos hoy? Vamos a entrenar una respuesta de calma profunda, necesaria para neutralizar el bruxismo, reprogramar la asociación inconsciente noche igual tensión, activar analgesia y relajación muscular específica en mandíbula y cuello, crear un anclaje de relajación nocturna para la práctica diaria. Iniciar un proceso real de control y curación. ¿Qué resultado esperamos hoy? Disminución de tensión mandibular, percepción clara de relajación física, sensación de descanso emocional, activación del patrón fisiológico que detiene el bruxismo nocturno. Tu mente puede enseñar a tu mandíbula a descansar. Hoy empezamos ese camino. Respira suavemente. Vamos a tomar una posición tranquila. Si quieres, siéntate o acuéstate. Y permite que mi voz te acompañe. Hoy vas a aprender cómo tu pensamiento puede relajar tu mandíbula, tu cuello y todo tu cuerpo para dormir sin tensión. Si te parece bien, cierra los ojos y deja que el aire entre y salga, tranquilo, profundo. La respiración será nuestra aliada siempre. Ahora, deja que tu mente se pregunte algo muy simple. ¿Y si mi cuerpo supiera relajarse mejor de lo que creía? Esta pregunta abre la puerta a un cambio profundo. Siente tu cara, tu boca, tu lengua, tu mandíbula, todas esas zonas que han cargado tu tensión durante la noche. Y hoy, por primera vez en mucho tiempo, vas a aprender a descansar. Respira y mientras inhalas, piensa. Calma. Mientras exhalas, suelto. Deja que esas dos palabras se conviertan en una orden fisiológica, no una idea abstracta, sino una instrucción real para tus músculos, tu sistema nervioso y tu descanso. Muy bien. Ahora imagina una luz tibia, suave, que cae desde lo alto de tu cabeza. Esa luz baja lentamente, pasa por tu frente, relaja tus ojos, libera tus mejillas y llega a tu mandíbula. Cuando llegue allí, solo observa, no fuerces nada.
Cuando llegue allí, solo observa. No fuerces nada, no intentes relajar, tu pensamiento hará el trabajo. Repite mentalmente: mi mandíbula descansa, mis músculos aflojan, mi cuerpo está en paz. Siente la diferencia, siente cómo la mandíbula pierde peso, cómo la lengua se acomoda, cómo los dientes dejan de buscar presión. Tu mente está modificando el tono muscular. Es ciencia, es fisiología, es el poder curativo del pensamiento del que siempre habló el doctor Ángel Escudero. Respira y di internamente: puedo dormir sin apretar. Mientras repites la frase, nota cómo la tensión en tu cuello disminuye, cómo tus hombros bajan ligeros, cómo un estado profundo de paz comienza a instalarse. Imagina ahora la noche, tu cama, tu habitación tranquila, pero esta vez no aparece la tensión. Esta vez aparece calma. Esta vez aparece seguridad. Di mentalmente: la noche es descanso. Mi cuerpo está a salvo. Mi mandíbula duerme libre. Muy bien. Ahora vamos a crear un anclaje curativo. Lleva tu mano derecha al pecho suavemente. Siente el calor, el latido, tu ritmo interno. Repite mentalmente: paz muscular. Paz muscular. Cada vez que antes de dormir coloques tu mano en el pecho y digas paz muscular, tu mandíbula recordará este estado. Tus músculos obedecerán. Tu sistema nervioso bajará su intensidad y el bruxismo perderá fuerza hasta desaparecer. Respira profundo. Siente tu cuerpo ligero, tu rostro relajado, tu mandíbula libre. Tu mente sabe ahora cómo guiar tu descanso. Tu cuerpo ha aprendido la vía de la relajación. Y este proceso continuará esta noche y todas las noches que lo practiques. Has iniciado la curación y lo has hecho con tu pensamiento. Tu mente tiene un poder extraordinario. Tu mandíbula no necesita volver a la tensión de antes. A partir de hoy, cada noche será una oportunidad para reafirmar calma, salud y descanso. El bruxismo puede desaparecer y hoy has dado el paso correcto para lograrlo. Cuando comprendemos que la tensión nocturna no es un enemigo, sino un mensaje del cuerpo, aparece la posibilidad real de curación. Con noesiterapia, el pensamiento se convierte en una herramienta fisiológica capaz de relajar la mandíbula, calmar el sistema nervioso y eliminar el bruxismo. Si deseas experimentar este poder en tu propia vida, empieza ahora. Dr. Patricio Campos, para ayudarte. Dale me gusta y comparte.